Itulah letaknya syirik. Itu nah, apabila ada diri yang lain selain diri Allah, itu dalam pandangan hati kita. Apabila hati kita ini masih memandang ada makhluk, masih memandang ada hamba yang berbuat selain daripada Allah, nah, itu yang dikatakan namanya dengan syirik. Itu yang sebenarnya. Jadi syirik itu letaknya di dalam rahasia hakikat diri. Ya, syirik itu letaknya di dalam rahasia hakikat diri. Kalau kita sudah paham dan mengerti bahwa syirik itu letaknya di dalam hakikat rahasia diri, maka di situ pula lah insya Allah kita bisa keluar daripada syirik kalau kita sudah mengenal siapa diri kita ini yang sebenar-benarnya. Ya. Sulit bagi diri kita nanti akan keluar daripada kesirikan Bapak Ibu. Kalau kita tidak mengenal dan tidak, tidak mengerti siapa diri kita ini. Kalau kita masih memandang masih ada diri kita selain daripada Allah. Maka selama itulah diri kita itu syirik di hadapan Allah itu. Maka pahamilah syirik itu ya hakikat yang sebenar-benarnya secara ilmu syariat secara ilmu tarikat dan secara ilmu hakikat. Lalu bagaimana pula cara kita lepas daripada syariat, tarikat dan hakikat. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi sirik dalam pandangan ilmu syariat, bapak ibu, ya itu terlihat pada anggota tubuh. Nah, jadi sirik pada pandang ilmu syariat terlihat pada perbuatan anggota tubuh. Yang kedua, sirik dalam pandangan ilmu tarikat, itu. Tampak pula dalam pandangan hati yang ketiga, syirik dalam pandangan ilmu hakikat itu nyata pula pada ruh. Nah, karena inilah yang disebut namanya diri insan, ya, diri bapak ibu. Jadi, diri bapak ibu itu terdiri daripada tubuh hati dan ruh. Ini yang disebut namanya insan. Kalau ini yang dikatakan insan ada tubuh, hati dan ruh, ya, maka tubuh kita ini bisa kena sirik Hati kita juga bisa berlaku sirik Ruh kita juga bisa terjebak dengan syirik tadi itu. Makanya kita wajib mengenal dan memahami mana yang dikatakan hakikat syirik pada tubuh mana yang dikatakan hakikat syirik pada hati dan mana yang dikatakan hakikat syirik itu pada ruh. Jadi yang pertama, Bapak Ibu, yang dikatakan hakikat syirik dalam pandangan ilmu syariat yang nyata pada tubuh itu apabila ada sebesar zarah, berbuat perbuatan makhluk atau perbuatan hamba di alam semesta ini selain daripada perbuatan Allah maka itu yang katakan syirik semata-mata. Nah, usah ulang lagi. Apabila ada sebesar zaroh, nah, sebesar zaroh itu besar apa tuh mak Allah? Sebesar biji bayam gitu. itu besar apa tuh? Kecil, gitu. kecil, gitu. <laughs> Kalau ada yang kecil lagi daripada sebesar bayam tuh, biji bayam tuh, itu yang sebesar zarah tuh, ya atom molekul. Nah, kalau masih ada yang kecil di balik atom dan molekul, itu yang dikatakan sebesar zarah. Maksudnya, apabila ada sebesar zarah perbuatan makhluk, perbuatan hamba, selain daripada perbuatan Allah, maka itu yang dikatakan namanya hakikat syirik yang sebenar-benarnya. Maknanya, apabila masih ada rasa keakuan dirimu yang merasa dirimu yang punya perbuatan, yang punya fi'il, kamu yang memandang, kamu yang mendengar, kamu yang berkata, kamu yang bekerja, kamu yang beramal, kamu yang sholat, kamu yang beribadah. Walaupun itu sebesar zarah maka itulah yang katakan syirik semata-mata. Padahal diri kita ini di hadapan Allah Bapak Ibu, diri kita ini adalah la haula wala illa billah. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan melainkan hanyalah daya dan kekuatan Allah semata-mata. Jadi diri kita ini sebesar zarah tidak punya perbuatan. Diri kita ini sebesar zarah tidak ada namanya fi'il. Yang ada itu hanyalah fi'il dan perbuatan Allah Bapak Ibu. Makanya Allah katakan, Wallahu khalaqukum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqukum wa ma ta'malun. Allah lah yang menciptakan kamu dan Allah pula yang menciptakan apa-apa yang kamu perbuat. Maksudnya kalau Allah yang menjadikan diri kita yang zahir dan yang batin, maka Allah pula lah yang menjadikan seluruh amal kita zahir dan batin. Inilah rahasianya wa ma tasyauna ila ayasha Allah. Tidaklah kamu bisa berbuat sesuatu apapun yang kamu kehendaki. Tidak bisa kamu itu beramal, tidak bisa kamu itu beribadah, tidak bisa kamu itu mendirikan isolat, berpuasa, berzakat, berhaji, melainkan itu semua terjadi atas kehendak dan maunya aku, kata Allah. Ini yang Allah maksud itu. Warok buka <tuh> yahluku mayasa, maka nalahumul <rahi> Rabbulah yang menciptakan kamu Tuhanmulah yang menjadikan kamu Dia menciptakan dan menjadikan kamu itu sesuai apa yang menjadi pilihannya Kalau dia menciptakan kita sesuai dengan kehendak dan pilihannya Maka nalah mulkhiyarah Maka pilihanmu tak berlaku bagi diri aku Tapi pilihan akulah yang berlaku bagi dirimu kata Allah Maka jangan ada sebesar ke keakuan diri kita ini yang punya perbuatan. Ya. Jangan ada sebesar zarah kita ini yang punya kudrat dan irodat. Jangan kita ini merasa diri kita itu wujud dan bersifat. Ya. Kalau ada sebesar zarah kita ini wujud dan bersifat kita merasa diri kita ini wujud merasa diri kita ini sama merasa diri kita ini basar merasa diri kita ini kalam merasa diri kita ini ilmu merasa diri kita ini kudrat merasa diri kita ini irodat dan merasa diri kita ini hayat di hadapan Allah Itulah yang dikatakan namanya syirik itu ya itu yang dikatakan syirik makanya Allah katakan kul kullu min indillah, kul kullu min indillah. katakanlah bahwa tiap-tiap sesuatu semuanya itu datang daripada aku kata Allah ya apapun yang kamu perbuat apapun yang kamu lakukan,